Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Itamu ngan, Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalansangan ampong keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasaupan na ning kekang malagrasya. Amen. Talakad tamu. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa na ning kasantu-santusan a Anak mu. Itamu ngan, pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampong apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kanamayaldo. Lukluk tamu pu. Ing Indu ning Dios, e mu ing ya ing buri na ing ipanalangin tala ring makasalanan, nune ing sisian tala naman ding kekatang kasalanan. Manibat ketang alang anggang pakasautan na, akakit na ing miyayaliwang dewakan king yatu. Manibat karin banua, akakit na ngan ing e pabilang a kasalanan a panyaptan ning tau, at ing palmura ra king Dios ding dakal a bininyagan. At ing anti ning e na tutung apibatan ning pusu nang malugud, migsundu yang tinipa keti sulip, ba neng amuyutan penitensya. Ginamit neng gawang paralan ing metung a alang beluan a anak, ing metung a indung malugud, antimo i Maria, a manakit king e ra tutuknangang alimuran ing kasantu-santusan nang Anak. Ing metung a indung antimo i Maria a akakit no ring taung anak nang binang kaluguran, pupulai lang tutulandung king kalalaman. Gigising na karela king balang mikabus ding anggang mekulimlim a kalinisan, a alang aliwang dalanan nune ing dalan ning penitensya, ba reng apamatulan i Jesus. Dapot karakal da kasi ring sukat magpenitensya. Ding aliwa kinampi la king kabalatungan. Ding aliwa naman atin la pin sang kasalpantayanan, dapot buri rong suyuan miyagnan ing Dios ampo ning yatu. E ra na gaganakan king e la malyaring piabayan deting aduang Ginu, at ding aliwa karing mismung kongregantes nang Maria, mababaldug la mu naman king mesabing kabalatungan, king uli na niti, kapilitan dang sisisian pagbitkilan. Itamu ngan, Misip-isip tamu at pakiramdaman ta ing siwala nang Mariang kasantu-santusan, alang tuknang mamaus kekatamu, ba tang sisian mataktak ing kasalanan tamu, at kanita malyari tang dasan itang ligaya banua. Pigunaman tamu ngeni iting mebasa at aduan ing grasyang pagnasan kamtan kaniting nobena. Itang mengapalyari karin king gruta ning Lourdes, makapalusuk diling makabalisa karetang tau karin. Detang kekaldan a alang tuknang magsundu, ampong itang makaunang dili karetang kekaldan. Dinatang ne pin i Bernardita king oras a kagolyan nang pamanyatang, at siniping ku keya, ba kung apagumasdan miamas-amas ing anggang pangilus na. Agad-agad itang aske na minalis a diwa, antimo waring mitindigan king metung a aslag a e miakakit. Migparatna ya ketang bili na, bigla yang mitas ampong antimanung kinatman tula. Lingus-lingus ku, ala kung akakit nanuman. Dapot makanyan man, nanu ing sabian ku kekayu? King pamanakit ku ampong pangarungut ketang pangaliwa na aske ning anak a Bernardita, itang anggang makapaunang balisa ampong balakit kung kaukulan. Ing sablang nasa kung salangsangan kanitang bage, ampong ing anggang keyalan kung kapaniwalan, pawang ang mapagmulalang panandam ku. Apagumasdan ku, wa patutuanan ku pin, king karin atin tinipang menibat banua. Itang pangaliwa na aske Bernardita, aliwa ne i Bernardita, nune antimong metung anghel a ibat banua. Itang pangimut na ketang pamangurus makapagmulalang bina. Nanu pat nung karin banua ating mangurus, bukud mu pin i Bernardita ing makarapat ketang panabili na. E ku balu ing daptan ku ketang kaurasan, pigpilitan kung agwantan ing kakung pangisnawa, ba kung damdaman itang pamisabi ra ing Birhen ilang Bernardita. Akakit ku kanita itang masapsap nang kagalangan, kabang pangadya ne ing Santo Rosario, nganang mengamanung Señor Estrada. Kaybat nitang pamisabi ra ing Birhen ilang Bernardita, minukyat yang makasiklod iti manibat ketang sapa angga king kalibutnan na nitang roka, mga 14 a metro. Dimdam na karing nuan a labi nang Birhen ining amanu. Penitensya, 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 at i Bernardita, ulitan na namang sasabian. Talakad tamu. Mumunang panalangin king kanamay aldo. Ani ku pu makasiklod arapan na ning trono ning pakalulu ning Dios, o Mariang malugud, manyawad kung tawad ampon pakalulu, mikasala ku pu keka Dios ko, pauling kinan ku, Ibpa ning kayupayan, pauli ning keyalan kung balu, king sinalangsang ku king bugtung mung Anak, kabiasnan a alang angga, at king pamisarya ku, sinalangsang na ku man king Espiritu Santong mapamakalulu, kaniting e mu nanung dewakan ku, pakisalanan da ka kakatas-katasan a Trinidad. Ngeni akikilala ku na ing sukat kung dapat a penitensya, aduan ku pu ing kapatawaran, tatantu kung magbayung asal, king kasaupan na ning kekang mal a grasya, at ika pu kasantu-santusan a Birhen, anti ning inagyag mu kung dapat penitensya, e mu ku pu sa paimburisan, nune bagkus pakiabutan mu sa ing kapatawaran king sablang kasalanan ku. At ban ting upayang e ku no miyuman pasibayuan daptan, purian da ka karening Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. panalangin aldo-aldo, itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria. King kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king malmung pamanampun, minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes, at ing agyamangani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abugada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding erehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kanamay aldo, talakad tamu pu. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka, ing pamatulan me sana ining pusu ku, king kekang masikan a pamamilatan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanono dadanum, a makakayap, king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, iting mayumu at maulanang danum ning malagrasya. Barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan a kepandiganan ning masamyung rosal. Lisyan na pablasang ing Virgen a malam king tula, at ine magmulang titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layu ning pundung na maustan ning lidlad, ba nong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding isngil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit kayang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, mipabalikwas ya't leko na ing takut, nganang sinabi na, linisan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Virgen king tula tine titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun kabud karalpak da ring minlungang kamal a bitis nang Maria, misapak ya misan layun sinibut pa ing metung a ulung malino't marimla. Yang larawan ning tula at kanuanan, a kenu mang tau babie nang pagkalam. Virgen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkot, a pematulan mu, o indung malugud. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Birhen a nuan. Layun king pusu na maustang mitanam ing saman debosyon a kekang pagkalam, at pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Virgen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlungang yumung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngang tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Virgen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mu ang beit me ing anak na. Siklaud tamu. Tauling panalangin, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Virgen Maria, misadya kang pakasautanan ning bugtung mung anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Virgen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang dari, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Liangco Macapagal family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Constantino Carreon, Lourdes Macapagal and family, Mr. and Mrs. Eliseo Capili Jr. and family, Rebecca Miklat, Abelardo and Lourdes Sailo, Joey, Josie, and Therese Sailo, Vicente and Tita Hinco and children, Eduardo Pamintuan and family, Mirna Noel Santos, Renato, Mirna, and Aiza Rivera, Mark, Michelle, Lilia Rivera, Sarsalejo Pamintuan family, Zamer David, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Irene Tajonera and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalio and family, Constantino Carreon, Edilberto Yumul and family, Violeta Paruli and family, Dennis Paruli, Luzung family, Noemi Lusung, Nomer Lusung, Noel Lusung, Boy Lusung, Nitz Luzung, Jacinto and Luciana Capili and family, Rodel and Jen Romero, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Sherlyn Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Nicasio Lusung and family, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge, Adoracion Valenciano and family, Erlinda Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosalie Valeria, Amor Hinco, Alex Canlas and family, Alex Canlas and family, Macario and Grace Torres, Juan Carlos and Catherine Sadsad and family, Mr. and Mrs. Sergio Carreon and family, Mr. and Mrs. Tom Woodward, Gloria Carreon and family, Jejomar Antonio and family, Irene Mercado and family, Jelly Nakpil and family, Lourdes M. Escoto, Arcangel Timothy Pulido, Lita and Martha Socorro Dumalo, Doktora Imelda D. David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Zaki Dumalao, Doktora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Johnny Galang, Eliseo Giao Carreon, J.P. Tuk and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Mr. and Mrs. Donato Dumandan and family, Edmundo Dumandan, John, Kevin, and Glenda Castro, Nati and Dr. Neon Corpus and family, Chard Garcia and family, Lourdes, Edgar, Adrian, and Andrew Pineda, Grigia Pineda and Patricia Vergara, JJ and Lotlot Palyasigi family, Marian Sowan, Mr. Mike and Mrs. Riza Garcia, Ricky and Nale Licura and family, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Augusto and Clotilde Carrion and family, Grace Palyasigi, Edmund Sampang and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Rivera and Cuenco family, Mr. and Mrs. Nico Montenegro and family, Almario L. Juan and family, Carolina Leonardo and family, Obdulia Liangco and family, Jeremy S. Roque, Charmaine D. Lapus, Elio Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Tarok, Valentino Angeles and family, Mr. and Mrs. Feliciano Sagalang, Sila Puno and family, Intes Rivera and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Brian Paruli, Ayea Paruli, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Dominador Manalo, Luz Gueco and family, Mr. and Mrs. Alfredo Manalo and children, Mr. and Mrs. Ricardo and Dorotea Sibal and family, Mrs. Lourdes Kabigting and family, Mr. and Mrs. Romeo and Adelaida Sibal and family, Consolacion Mendoza and family, Arlene Montero, Roberto Gueco, Ricky Duncan, Raymundo Duncan, Al and Lulu Alincastre and family, Lourdes Santos and family, Francis Niño and Francesca Alincastre. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intention da ring makatuki: Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista for Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timug, Yoli Pineda, Jenica Galoso, Pedro Trinidad Jr., Rico Sabado and family, Ricky and Leon Duncan, Raymundo Gueco, Eliana Marie Ronquillo and family, Noel Santos and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Edward Cercelejo family, Joseph Christopher Ong and family, Jim Patrick Ong and family, Henry Barles and family, Francisco Gando and family, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Enel Dizon, Ryan and Teng Caladjao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Riza Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Riza Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Nico Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa Zo and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Ronnie Torres and family, Adoracion Manalo, Mr. and Mrs. Abner Mutuk and family, Fe Carreon, Remo Lorenz G. Silioni, Ed and Mary Viaje and family, Edward and Ming Viaje and family, Vin and Stephanie and family, Maria Clara Fatima Pineda, Eric Marites Rivera and family, Archie Gian Joshua Ocampo, Mel Ocampo, Romel Ocampo, Monica Manalo, Lloyd Vitug, Andrew Galang and family. Michelle Samuel and family, Yvonne Ignacio and family, Teresita Barles, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosnelia Guanlao, Rico Sabado and family, Erlinda De Leon Malyari, Neil Brian G. Maglaki, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Diana Jean Gonzalez and family, Ryan Lucas, JP and Tay Huico and family, Adrian David, Camille Ignacio, Annalisa Arceo. Makanyan mu naman, manalangin tamu para king malagwang kapaldanan da ri Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zaina Lorin Hope Matitu, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Moyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond S. Alfonso, Sel de Guzman, Marifel and M. Reyes, Armen Q. Villanueva, Ariel Quizon, Baby Elise Jana, Mercado Pasos, Jean Carreon, Rosemary Pineda, Mark Angelo Rivera. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Pebrero. Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Luciana Capili, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado. Yabe tala naman pu ring kekatang donors para king 2024 fiesta, Didi Soto Ermitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes G. Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes O2, Remy and Zenny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rochen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Eufrosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Baby Lynn Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, Ricky and Aleli Cura, Jean C. Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Crizia Pineda and Patricia Vergara, Gilbert Torres, family of late Gabriel and Fe Olalia, Almario L. Juan, Eduardo and Marie Lascano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Artis, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene D. Quizon, Engineer Maggie Arcega and family, CES Batch 1978, Nelo Pineda and family, Buklod Kayanakan, Adelaida Simsongko and family, CH, Sally Capili, Dream Lugtu, CES 78, Lourdes Macapagal, Joan P. Lopena. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna Bernarda and Leonardo Macapagal, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Soledad Pablito Rivera Sr., Romeo Ocampo, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honabi Swing Pineda, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Sapanta Sampang, Zenaida and Leon Duncan, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Ovencio, Antonio, Maria Isabel Marcial, Pedro, Norma, Lourdes, Bernardo, Leonardo, Alfonso, Ana, Marciana, Rey Sr. Carreon, Eduardo, Irene Isaac, Gregorio Oliva, Elisa Eduarda, Seferina Victoria Vicenta, Asuncion, Escolastico Yalung, Consolacion Yalung, Alejandro Yalung Jr., Amanda Mercado, Lovely Mercado, Bernabe Mercado Sr., Marcelino Mercado, Romeo Virginia Ocampo, Soledad Pablito Rivera Sr., Ruperto Felix and Socorro, Proserpina Elmer Erlinda Beth, Edgardo Tayag, Polificacion Galang Buan, Abraham and Eufrosina Dumalao, Timoteo Alvis Sr. and Mercedes Gueco Alvis, Pedro Gueco and Rosalia Rivera Gueco, Basilica Sapanta Alvis and Felipe Alvis, Jason Samonido and Luis Villena, Jose Basig and Maria Gueco, Gracia Gueco and Damiana Gueco, Francisca Gueco and Moses Gueco, Ben Gueco, Venancio Sowan, Lorenzo Sowan, Felicita Sowan, Edung and Pasing Arceo, Rodolfo and Josefina Cruz, Pedro Bacani Sr., Virginia Bacani, Evelyn Quinto, Josefina Talento, Jonel Lapira, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Salvador and Carlos de Leon, Jeric Rosario Sanggalang, Pedro Flores Pineda, Marilu Cabusao, Florentino Cabusao, Anthony Yap, Nestor Labrador, Leonardo Nicdao Jr., Rodolfo Mendoza para king kayang death anniversary, Purificacion Arnaiz Portfolio, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Catalino Cortez, Eduardo John Tuazon, Arnel Gueco and Chucky Garcia, Cecilio Mariano, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabug, Melania Sagucio, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King aldo iti, tuturu nang Jesus kekatamu, aliwa ing lulub king asbuk ning tau ing makarinat keya, nune itang lulwal king asbuk na. Ing kalinisan a pusu't pilubluban, manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kanamay aldo ning kekatang kapagsadyan para king kapiestan ning kekatang patulunan. At nanu ing aral a babie na kekatamu ning Ebanghelyo? Nanu ing aral a tuturu na kekatamu ning Ginu? Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia. Sadya tala ring kekatang sarili, kapamilatan ning pamanyawad tamung tawad at pakalulu king Dios karing kekatang pamikasala, kasalanan a arapat. Nya nga tang sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pauli ning kapamintuan nang Jesus a kekang Anak at talasuyu, binayu me ing meto yatung menabu king pamikasala. Itimawa mu kami king kasalanan, at pagdala mu keng tulang manatili kapilanman. Iti pu aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Karing aldo reta, ing kabantungan nang Solomon, abalita ne ning reyna ning Saba. Inya iti migsarya ya kang Solomon, ba neng panyubukan karing mangasakit nang kutang. Migdala yang binang maragul a kayamanan king pamamunta na Jerusalem. Dakal a kamelyung kargadung kondimentu, dakal a gintu at diamanti. Karas na kang Solomon, inapag na keya ing sablang buri nang sabian. At i Solomon atin yang makasadyang pakibat king sablang kutang na. Metung man alang masakit karing keyang kutang, a e na mu agyung malinawan ning ari. Inyang ikit ning reyna Saba ing sablang kabiasnan nang Solomon, ing palasyung telakad na, ing pamanganayapag da king lamesa na, ding tuknangan para karing keyang opisyal, ing mangasanting dang pamiyayaduangan ding mangasiwa king palasyu at reynu, ing karelang unipormi, ding keyang bineru, at ding ain a durulukan a daraun da king templu ning Ginu, e ya abut paniwalan, angga king asabi na king ari, ing sablang abalitan ku karin king kakung reynu, tungkul king keka at king kabiasnan mu, tutu pin pala. Anggang e ku miras at tengalan ku karing sarili kung panimanman, e ku agyung paniwalan ing pemalita ra kaku. E man pala kapit na ing sasabian da king kabiasnan at kanawan. Lalagpusan mung e palak ing abalitan ku tungkul keka. Pangasaya ra ding abe mung babae. Kapalad da reting ipus a parating magsilbi keka at daramdaman ning kekang kabiasnan. Mipuri ing Ginung kekang Dios a migkalub keka kaniting kalam at milukluk keka king trono ning Israel. Pauli ning alang kupas a lugud ning Ginu para king Israel, gewa na kang ari ban ipairal mu ing batas at katuliran. Kaybat tinapangan na neng dinalan a 20 talentung gintu at dakal a kondimentu at diamanti ing ari. E na mikadakal pang kondimentu anti karing binye ning reyna ning Saba king aring Solomon. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papaluan. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran, anti ing aldo ning kaugtuan. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. At ing keyang dila, iyapse na ing katuliran. Ing batas ning Dios king pusu na atyu ya, keya yang tutuparan king pamibie-bie na. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ing kaligtasan ding taung makatuliran, king Ginu manibatan. King Ginu manibatan ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan no ning Ginu at iligtas, ikabus no karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ning keyang papalual. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inaus na lang Jesus ding dakal a tau at ngana karela, Iko ngan, makiramdam ko kanaku at tingiran yu. Aliwa ing lulub king asbuk ning tau ing makarinat kaya, nune itang lulwal king asbuk na. Inyang likwanan na la ring kekaldan, melaus ya king bale at kitnan de ring alagad tungkul king talimhaga. Pekibat nang Jesus karela, E yu naman wari aintindian? E yu wari balu king aliwa ing lulub king tau ing makarinat kaya? Iti e tataglus king kayang pusu, nune king kayang atyan. At kaybat, lumwal mu naman kaya. Kaniting sinabi nang Jesus, pepakilala na king ing sablang pamangan malyaring apangan. At ngana pang tinuglung, Ing lulwal king asbuk ning tau yang makarinat kaya, uling keta manibat king pusu na karing magmula ing marinat a kaisipan, at yang mitutulak kaya ban dapat karing bage marok, pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, pamanyapat karing bage e matulid, pamamirait, ing alang kanayunan, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, ing kamulangan. Iting sablang karokan manibat king pusu ning tau, at iya ing makarinat keya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim kekongan pu. King seminaryo, nung nukarin ku pu makadestinu for 14 years now, Atin pung bell ringer. Ing assignment ning bell ringer, yang mag-bell, ban manalili no reng schedule. At metung kareng pekaimportanteng obra na ya pin ing pamag-bells tung abak. Ban migising la reng seminarista, ban mangadi o magmisa. Minsan a aldo, dening mamulang a seminarista, kingwa de ing alarm clock ning bell ringer at tinurn off de. So, e mig-alarm, kayabakan, ing alarm clock ning bell ringer, e ya migising. At uling e ya migising, e ya lang mig-bell, me-late la reng seminarista king pamangadi dang abak. Sangkanan de ing bell ringer, uling kanung e ya mig-bell, nya e la migising. Nya ing gewa ku, uling akung direktor kanita king philosophy, o manibat ngeni ngaku, ala nang bells tung abak. Migising kayung kusa yu, ngaku. Uling nung ing pamanggising mu, ban mangadi at magmisa, iyasa ye pa keng bell ringer, ngaku. Ala yang makaing epektu keng pamagubug yu anting magpari. Nung ing pamanggising mu, iyasa me pa keng bell ringer, where's the value in that? Ngaku karela. Uling ing balu ku, mas epektibu yang paralan ban mayubug ya karakter ing metung a tau nung gagawa nang kusang lub ing bage-bage. Ita pung ausan dang personal initiative. E uli na ning mapipuwersa yang gawa na iti. Ngana ning Ginu king Ebanghelyo, aliwa ing manibat king lual, ing makarinat king tau, nune itang manibat king pilubluban na at lulual king asbuk na, yang makarinat kaya. Ating panlalawe king pamanimbang king metung a dapat, nung iti ustu ya o mali ya. Ausan tayang ethics ini. Ya pung Elmer, yang professor mi, yang atyu ke seminaryo kaniti. Ating panlalawe na ing metung a dapat ustu ya, potang makayakma ya king batas. Ang batas ay batas. Ing ustu, ustu. Ing mali, mali. Maski nanu ya pa epektu, o nanu ya pa bunga, o nanu ya pa consequence ing metung a dapat, ing ustu, ustu. Ing mali, mali. Halimbawa, pamaglaram. Miglaram ka, anggang nanu ya pa outcome ing pamaglaram mu, anggang nanu pa ing sangkanu miglaram ka, ing pamaglaram, mali. Period. Makanta ing panlalawe, metung a panlalawe. Atin namang metung a panlalawe, ing metung a dapat, ustu ya o mali ya, makadepende keng bunga na, keng consequence na, ketang end na a ausan da. Nya, halimbawa, pamaglaram. O ba miglaram ka? Bang kanita pu e ya makamua ing kanakung kapatad. Bang kanita pu e ya miapektuan matsura ining kanakung kakaluguran. O reni retang ausan tang white lies, nga tamu. Nya pu miglaram ku, uling pung atin kung masanting a sangkan. Ating panlalawe makanyan. Pero atin mu namang panlalawe, ing dapat ning tau, usto o ali, sasalamin ne mu ing kayang pangatau. Ing dapat a mayap, manibatan king taung mayap. Ing taung marok, ing kayang dapat, karokan. Nya, keni ya lulub itang ausan dang virtue. Virtue, a virtuous person. E na ka man maging, halimbawa, itang nandin pamaglaram, e na ka man maging honest a tau nung misan ka sinabing tutu. Potang maralas mu nang gagawan ing pamanyabing tutu, maging neng parti na ning kekang pangatau ita, ing katutuan. Nya, imposible na para keka ing maglaram, uling asanayan mu na ing sasabing tutu. Buri nang sabian, meging parti na ne ning kekang pangatau. Manibat ne king pilubluban mu. Manibat ne king pusu mu. Ngana pu ning metung a eksperto keng pisasabian a ini, i Alasdair MacIntyre, ngana pu, "Nowadays, people live in a state of moral disagreement since contemporary ethics had become fragmented and disintegrated. Each person has a moral position and dismisses any other position by simply saying, 'Well, that is your opinion.' The ethics of Aristotle, Plato, Augustine, and Aquinas was the ethics of character, virtue, and being, while contemporary ethics is an ethics of action." Balamu yata mikasundu ya i MacIntyre ampo ing Ginu king sasabian da. Nanu sasabian da? Aliwa ing manibatan king kilwal ing makarinat, ing sumabi nung marok o ustu ing metung a dapat, nune itang manibatan keng mismung tau. Ali ya makadepende king opinyon da ring aliwa, o ing dapat ning ninuman, ing ustu o mali, mayap o marok. Iti atyu keng mismung tau, king pilubluban na, king pusu na. King pung seminaryo, didikdik mi kareng kekatang magpari, ing aliwa ing bell, aliwa ing pamagaral, aliwa mu ing pamamyalung, aliwa mu ing pamangadi, aliwa mu ing pamakiabe, ing tune makayubug karela. Nune, itang kusang lub a kapagnasan mung gawan iti. Uling paniwalan mu, potang gagawan mung kusang lub ti, ining bage, reting bage, maging kang mayap a seminarista, mayap a tau. Gawan mu ing ustu, uling iti manibatan king mismung pilubluban mu. Atin ku pung abasa ngana, "Maturity is doing things out of devotion, not out of obligation." Abalu meng metung a tau nung matured ne king kasalpantayanan, king bie, potang gagawan na ing bage-bage kusang lub, e mu na kailangang iyutus pa. E na kailangang gawa ka pang batas ban mamintu ya mu. Nune, kusang lub na nang gawan. Pota pung makiramdam kung kumpisal, ing kaya mangapakaili ku kareng alibi ampong justification a sasabian da reng mangumpisal. O ba, menako ka? O kasi pu, daranup la pu reng kanakung anak. O ba't mengaliwa ka? O kasi pu, reng kanakung kaopisina, atin la ngang kaliwa. O megtsismis ka? Aliwa naman pu ya kung megumpisa, mikiabe ku mu pu keng pisasabian. O ba't pagkaimut mu ing atin ka? O kasi pu, pota, aku naman ing kagisanan. Itang balamu mu, gagawa kang mayap o marok, makadepende kareng bage manibatan king kilwal. Ali ya, ngana ning Ginu. Aliwa ing manibatan king kilwal ing makarinat. Nune itang manibatan king pilubluban mu. Ing tema na ning kekatamung nobena, Hail Mary, full of grace. Mipnu king grasya. Ing taung mipnu king grasya, gagawa na ing mayap laus king lub na. Siyempre, ing Indung Birhen yang kekatang modelo. Mekitangwanan ya king obra na ning Ginu, king obra na ning Dios, kusang lub. E ne pinilit ning Dios ban mabisa king plano na. O yan ing pialimbawanan ning mipnu king grasya. Katmu kang grasya, Potang gagawan mu ing mayap, gagawan mu ing ustu, gagawan mu ing dapat. E uling inutus da keka, e uling obligasyun mu, e uling ating batas a mitutulak keka, nune uling kusang lub mung daraun iti, kusang lub, laus king lub. O ini ing kekatang pangadi king kanamay aldo. Kalupa na sa ning Indung Birhen, gawan tamu ing makakayap. E anting obligasyun, nune anting debosyun. Kusang lub. King katataulian, tuturu na kata ning Ginu karing bage mas didinan ulaga. Ing Dios a manakit king sabla, mumuna nang lalawen nung nanu ing atyu king kekatang pilubluban, nung nanu ing laman ning kekatang pusu, ing kekatang pangatau. Uling keni manibatan ing bage higit a ulaga para kaya. Aliwa ing manibatan king lual ing makarinat, nune ing manibatan king kilub. Makanyan mu naman ing makakayap king tau. Amen. Talakad tamu para king panalangin ding malda. Kaluguran kung kapatad, miyabe-abe tamung makatipun keti ban aranasan pasibayu ing misteryu ning kekatang kaligtasan. Manalangin tamu king lubus mayupayang Dios, ban itugtug na king mabilug a yatu ing labis-labis nang grasya. Nga tamung manalangin. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Ulitan taya pu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, ban king kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat king karelang pangaku, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para king kapayapan pilatan da ring bansa, ban mapawi ing sablang kaguluan at ding sablang balayan, mabiasa lang sumuyung timawa king Dios at king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing mangatuang magdusa king pamagdili-dili at sablang uring kapansanan, ban apakit tamu ing kekatang lugud kapamilatan ning pamaglingap karela, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Para kekatang ngang makatipun keti, mabiasa ta sanang magtimpi king sarili, ban ding pusu tamu at labi, manatili lang malinis, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mo ring pusu mi at ding dapat mi. Ngeni idaun tala king Ginu ring sarili tang kapagnasan. O Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan. Balikdan me sanang mitmung pakalulu at agad mung pakibatan ing keyang kayadwanan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa mi miglalang, ing tinape at alak a binie mu kekami bilang pamangan ding kekeng kaladua, maging sakramentu no sana ning kekaming kaligtasan. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun. Pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing grasyang mangat mu king balang tau, manibatan mu naman king kayang pilubluban. Uling ing Dios mabie ya king pusu ning balang tau. Anyawaran tamung maging kawangis ning Birhen Maria, mikatmuan mu naman king grasya, king kusang lub a pamitagulaling karing kekatang sarili, king kaburian na ning Dios. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing tune at manatiling kapayapan, e ya manalumpakan king batas. Nung iyutus ne ning batas, e magluat. Ing manatiling kapayapan sisibul ya king balang pilubluban ning tau, king pusu ning tau. Nya king masayang paralan, dake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing mamatawad king balang kasalanan, ing lilinis king balang pilubluban. Mapalad tamu, itamu ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan, king kekatamu pung Mass Presider, Reverend Father Aljim Tuason, king lagyu na pu ning Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, babie mi pu ing maragul a kapasalamatan kekayu, king oras a pigkalub yu ban panimunan ing kanam a aldo ning nobenaryo misa para king kapagmasusyan na ning Birhen de Lourdes. Pasibayu pu, dakal pung salamat. Palakpakan taya pu i Among. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, darake mu kekami ing kabilugan ning kekang lugud, at dirinan mu keng bayung sikanan a lub kaniting pamagmasusi king Eukaristia. Ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging epektibu la sanang talapatutu king katutuan ning Ebanghelyu, at gawan meng metung a mabie pangayatsu busal na niting yatu, ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu nung kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawan mu mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuaryo, ibat karin payabut mu la ring kekang kasopan, at daka na lang masakit a kinayap karing karelang kapanamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung indu, o indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang ipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume tana, kalupa ning Indung Maria, mikatmuan king grasya. Salamat king Dios.